Avant de commencer l'histoire, dites-nous d'où vous nous regardez en laissant un commentaire ci-dessous. Si vous aimez cette vidéo, n'oubliez pas de liker et de vous abonner. Passez une excellente journée. Chapitre 1. Vagues froides. Le port de Shoraven en été était un tableau vivant, un endroit où de douces vagues caressaient des rivages dorés et les lumières des yachts amarrés scintillaient comme des étoiles tombées sur la surface de l'eau. Cette petite ville, nichée le long de la côte nord des États-Unis, détenait la beauté paisible de l'océan tout en embrassant les rythmes modernes des visiteurs fortunés qui arrivaient sur leurs bateaux luxueux. La brise marine salée dérivait à travers les rues pavées, du port au centre-ville où les bars au bord de l'eau comme Sea-Breeze brillaient tard dans la nuit. Les rires des touristes se mêlaient au pouls régulier des vagues sous les teintes pâlissantes du crépuscule. Avantport semblait être un paradis, pourtant pour Eliza Colton, ce n'était rien de plus qu'une cage dorée, un endroit où elle avait été piégée pendant les 2 dernières années sans issue. Eliza, 26 ans, se tenait derrière le bar de Sea-Breeze, ses mains bougeant rapidement alors qu'elle mélangeait un mojito pour un vieux marin assis dans un coin. Ses cheveux dorés, aussi clairs que le sable de la plage sous le soleil, étaient attachés avec un ruban bleu délavé, révélant la courbe délicate de son cou, habituellement caché sous un simple tablier qu'elle portait pendant ses quarts. Ses yeux d'un bleu profond, autrefois décrits par sa défunte mère comme la couleur même de la mer de Avantport, vifs, pleins de vie et d'espoir, étaient maintenant voilés d'une tristesse tranquille. Elle se tenait avec résilience, ses épaules carrées, sa posture stable comme les pins côtiers qui s'arc-boutaient contre les vents marins, mais à l'intérieur elle s'effondrait, une âme se brisant lentement. Emprisonnée par la solitude et le doute de soi, elle ne pouvait se résoudre à y faire face. Il y a 2 ans, Eliza avait épousé Oliver Colton, un docker aux arêtes vives avec des cheveux foncés en bataille et des mains calleuses durcies par des années à tirer des cordes et à sécuriser des cargos. Il vivait dans une petite maison en bois près du port, où l'odeur du bois vieilli et de l'air saumâtre s'infiltrait dans chaque recoin de la maison qu'Eliza avait autrefois espéré être un sanctuaire. Maintenant, ce n'était rien de plus qu'un espace froid et vide. Oliver ne l'avait jamais touché, même s'ils partageaient le même vieux lit double dans leur chambre exiguë. 2 ans de mariage et Eliza était toujours vierge, une vérité amère qu'elle gardait enfouie comme une blessure ouverte, une qui saignait chaque nuit. Elle était allongée à côté de lui, écoutant ses ronflements réguliers, tandis que son cœur restait creux. Il y avait toujours une excuse, je suis épuisé. Eliza, les quais étaient un cauchemar aujourd'hui, j'ai trop bu, faisons ça demain. Puis il se détournait, la laissant à de longues nuits sans sommeil, se demandant ce qui n'allait pas chez elle. N'était-elle pas assez belle, pas assez désirable pour allumer même la plus petite étincelle chez son propre mari? Ce soir, comme toutes les autres nuits, Eliza se tenait derrière le bar de Sea-Breeze, baignée dans la douce lueur jaune des lanternes suspendues par des cordes. Le petit bar avec ses murs en bois sombre et ses grandes fenêtres donnant sur la mer était son refuge contre le silence étouffant de la maison. Le tintement des verres, le fracas lointain des vagues et les conversations murmurées des clients lui offraient une évasion temporaire de la douleur qui rongeait son âme. Ce n'était pas une nuit occupée, seule une poignée de clients s'attardaient, un vieux marin dans une casquette effilochée racontant des histoires de baleines à un autre marin, et un jeune couple niché près de la fenêtre, chuchotant de doux mots sous un éclairage tamisé. Eliza essuyait le comptoir avec un vieux chiffon, ses mouvements mécaniques, bien que son esprit était ailleurs, dérivant vers les jours avant qu'elle n'épouse Oliver, les jours où elle croyait encore que l'amour pouvait tout changer, et la raison pour laquelle elle l'avait choisi comme mari. Eliza n'avait jamais été amoureuse d'Oliver. Elle l'avait rencontré à Sea-Breeze, où il était un habitué, occupant souvent le coin avec ses amis dockers, buvant de la bière et échangeant des histoires de port. Oliver n'était pas un homme romantique, ni doux, ni particulièrement gentil. Il était rugueux, direct au point d'être abrasif, et parfois ses mots l'irritaient, mais il était stable, et à l'époque, Eliza avait désespérément besoin de quelque chose de stable à quoi s'accrocher. À 23 ans, elle venait de perdre sa mère d'une maladie. Son père, un mécanicien de navire à la retraite, avait noyé son chagrin dans l'alcool, se retirant dans un silence si épais qu'il avait l'impression de l'avoir abandonné aussi. La famille Colton, autrefois l'une des lignées les plus fières d'Avantport de mariage solide et de liens inébranlables, n'était plus qu'une ombre fracturée d'elle-même. Eliza se sentait perdue, insensible. Elle avait besoin d'une évasion, de quelqu'un sur qui s'appuyer, de quelqu'un pour l'aider à reconstruire le foyer qu'elle avait perdu. Oliver était apparu au bon moment. Ses tentatives de la courtiser avaient été maladroites mais persistantes, lui achetant de la bière après ses quarts, lui racontant des blagues terribles, laissant parfois une fleur sauvage sur le comptoir avec un sourire penaud. Eliza ne s'était jamais sentie emportée par lui, mais il était solide, fiable, et à un moment où son monde s'effondrait, cela avait semblé suffisant.
Alors quand il l'a demandé en mariage après seulement 3 mois, avec une simple bague en argent achetée avec ses économies, Elisa a dit oui, non pas par passion, mais parce qu'elle croyait qu'Oliver pouvait être son havre de paix, qu'avec le temps, l'amour viendrait, que sa dévotion le façonnerait en le genre de mari dont elle rêvait, le genre qui la tiendrait la nuit, chuchotant des mots d'amour alors qu'ils construisaient une vie ensemble. Mais des semaines avant leur mariage, elle a découvert qu'Oliver avait été impliqué avec Evelyn, une danseuse du Rusty encore, un bar portuaire bruyant notoire pour ses alcools bon marché et ses affections encore plus bon marché. C'était une nuit tardive quand elle a découvert la vérité, Elisa marchait devant le Rusty encore, ramassant une cargaison pour Cibrez. Quand elle a aperçu Oliver quittant le bar avec Evelyn, son bras était passé autour de la taille de la femme, et la façon dont il lui souriait, si facile, si désireuse, était un regard qu'Elisa n'avait jamais vu diriger vers elle-même. Le lendemain, elle l'a confronté. Les larmes tachaient son visage alors qu'elle s'étouffait. « Oliver, tu l'aimes ? Pourquoi me fais-tu ça ?» Oliver était tombé à genoux, saisissant ses mains, sa voix désespérée. « J'avais tort, Elisa. Je vais rompre avec Evelyn. Je te choisis. Je veux t'épouser. » Et dans son cœur naïf et assombri par le chagrin, elle l'avait cru que si elle l'aimait assez, si elle cuisinait les repas qu'il aimait, lavait ses vêtements, l'attendait tard dans la nuit, il reviendrait à elle complètement. Qu'un jour il la regarderait de la même façon qu'il avait regardé Evelyn cette nuit-là. Que leur maison deviendrait ce dont elle avait toujours rêvé, un endroit où Oliver rentrerait après de longs quarts, enroulant ses bras autour d'elle pendant qu'elle cuisinait le dîner, où il lui chuchoterait à côté de la cheminée lors des nuits d'hiver froides, où elle se sentirait enfin appartenir à quelqu'un, comme si elle était suffisante. Mais 2 ans s'étaient écoulés, et leur maison restait silencieuse, une maison remplie de vide, froide, plus ancienne que la brise marine qui s'infiltrait à travers ses murs en bois. Et Elisa attendait toujours, attendant un homme qui ne l'avait jamais vraiment voulu, attendant un amour qui ne viendrait jamais. Et au fond d'elle, sous tout son déni, elle savait qu'elle avait épousé un homme qui ne l'aimerait jamais de la façon dont elle désirait être aimée. Mais 2 ans s'étaient écoulés, et ce rêve s'était dissous, comme de l'écume de mer sur les rives d'avant-port. Oliver était devenu plus froid, distant. Il ne la touchait pas, ne la regardait pas avec amour, ni même avec la curiosité d'un mari nouvellement marié. La plupart des nuits, il rentrait à la maison en titubant tard, sentant l'alcool du Rusty encore, ses yeux injectés de sang, ses mots coupés, « Ne me dérange pas, Elisa, je suis fatigué. » Puis il s'évanouissait sur le canapé, la laissant seule dans leur lit double, serrant un oreiller alors qu'elle fixait le plafond en bois, se demandant si Evelyn était toujours dans sa vie, ou s'il ne la voulait tout simplement pas. Elisa avait essayé. Elle avait cuisiné ses repas préférés comme du poisson grillé dans des galettes de pommes de terre, avait porté les robes d'été qu'il avait autrefois complimentées avant qu'il ne soit marié, avait chuchoté des mots doux quand il était sobre, espérant l'atteindre. Mais tout était inutile. Oliver n'est jamais revenu à elle, pas de la façon dont elle l'avait espéré. Il est resté un étranger dans le lit à côté d'elle, et Elisa a commencé à se demander, avait-elle été une idiote de croire que sa dévotion pouvait le changer ? Avait-elle eu tort de l'épouser, cherchant seulement l'illusion de la sécurité quand elle était le plus perdue ? Ce soir, tout a volé en éclats. Quand Elisa est rentrée à la maison, un espoir fragile a vacillé en elle que peut-être, juste peut-être, Oliver serait là, qu'il lui parlerait comme un mari devrait le faire. Mais quand elle est entrée dans leur petite maison en bois, elle l'a trouvé debout dans la cuisine, ses yeux injectés de sang sombre avec quelque chose de final. Sur la table se trouvait une pile de papiers, des papiers de divorce. Il les a jetés devant elle, sa voix froide. « Je ne peux plus faire ça, Elisa. Terminons en. » Elisa s'est figée. Ses doigts se sont resserrés autour du sac en toile qu'elle utilisait pour ramener à la maison ses fournitures de bar. Son esprit a tourné avec 1000 questions. Il en a vraiment fini avec moi. 2 ans n'ont pas suffi pour qu'il change, mais les seuls mots qu'elle a réussi à dire étaient « Nous pouvons essayer plus fort, Oliver. J'ai tout fait pour toi. » Sa voix tremblait, non pas de chagrin, mais de la peur de faire face à l'échec, de faire face à sa famille, de faire face aux chuchotements de la ville selon lesquels elle ne pouvait pas garder son mari, qu'elle était une honte pour la famille Colton qui se vantait de mariage qui ne s'effondrait jamais. Oliver a lâché un rire sec et sans humour. « Tu n'étais rien de plus qu'une remplaçante, Elisa. J'ai fini de faire semblant. » Puis il s'est retourné et est parti, sans hésitation, sans arrière-pensée. La porte en bois a claqué derrière lui, résonnant à travers la petite maison comme un coup final, assénant le dernier lambeau d'espoir auquel Elisa s'était accrochée pendant 2 ans. Elle se tenait immobile,
les mains tremblantes, fixant les papiers. Les mots froids et imprimés confirmaient ce qu'elle avait refusé de voir, que tous ses efforts, tous ses sacrifices ne signifiaient rien. Oliver ne lui avait jamais vraiment appartenu, même avant qu'il ne soit marié. Evelyn, ou quiconque d'autre était venu avant et après elle, était un fantôme. Elisa ne pouvait jamais la chasser, et elle avait été insensée de croire que son amour à sens unique pouvait le changer, de l'avoir épousé par peur de la solitude, après avoir perdu sa mère, de s'être accrochée à lui, pensant qu'il pouvait être son ancre quand son monde s'effondrait. Elisa ne pouvait pas rester dans cette maison une seconde de plus. Elle a attrapé son sac, ignorant la douleur dans ses jambes de son quart précédent, et a marché droit vers Cibresse pour le quart de nuit. Le bar avait toujours été son évasion, l'endroit où le tintement des verres et le rythme régulier des vagues noyaient la douleur rongeant son cœur. Ne serait-ce que temporairement, l'odeur familière du bois vieilli et de l'air frais de la climatisation l'a accueillie alors qu'elle entrait. La nuit était calme, seuls quelques clients restaient, un vieux marin dans une casquette usée racontant des histoires de baleines à son copain de boisson, un jeune couple murmurant de doux mots près de la fenêtre. Elisa a attaché son tablier, ses mains bougeant en pilote automatique alors qu'elle préparait des boissons, mais son regard a dérivé vers l'océan à travers la grande fenêtre. Où ai-je fait une erreur? 2 ans d'efforts et je n'étais toujours pas suffisante. Des larmes brûlaient derrière ses yeux, mais elle se mordit la lèvre, les forçant à rentrer. À Avant-Port, la faiblesse n'était pas quelque chose qu'elle pouvait se permettre de montrer, pas à sa famille, pas aux gens qui l'avaient autrefois appelée la fille en or de la ville. Le bar était presque vide à minuit. Seuls quelques marins s'attardaient à l'arrière, sirotant leur bière alors qu'ils échangeaient des histoires de la mer. Elisa essuya le comptoir une dernière fois, se préparant à fermer quand la porte en bois de Cibresse s'est ouverte. Une rafale d'air océanique frais a balayé l'intérieur. Elle a levé les yeux et un homme est entré, grand, vêtu d'une chemise blanche impeccable, les quelques boutons du haut défaits, révélant une peau bronzée par le soleil. Ses cheveux bruns foncés étaient ébouriffés comme si le vent venait de les traverser, et ses yeux d'un bleu profond, comme l'océan dans ses profondeurs les plus mystérieuses, ont balayé la pièce avant de se poser sur elle. James Vance, 35 ans, PDG de Vance Yacht, une compagnie de yachts de luxe qui avait récemment ouvert une succursale à Avant-Port. Il se tenait avec la confiance d'un homme qui appartenait à la mer, un mélange frappant de liberté sauvage et d'un sens aigu des affaires. Il s'est avancé vers le bar, plaçant des mains fortes sur le comptoir en bois, ses lèvres se courbant en un sourire lent et facile. Un whisky, s'il vous plaît. Sa voix était profonde, douce comme des vagues s'écrasant contre le rivage, et Elisa ne put ignorer son attirance. Elle a hoché la tête, tendant la main vers la bouteille de whisky derrière elle, voulant que ses mains restent stables. Elle pouvait sentir son regard sur elle, pas indifférent comme celui d'Oliver, pas l'intérêt fugace des clients habituels du bar, mais curieux, stable, comme s'il voyait quelque chose au-delà de la surface. Quand elle a placé le verre devant lui, il a levé un sourcil. « Travailler si tard ne vous épuise pas ?» Elisa a gardé sa voix décontractée. « J'y suis habituée. » Mais quelque chose dans son expression a dû glisser, un soupçon de tristesse, car James, comme un homme qui pouvait lire les marées, a semblé le remarquer instantanément. Il a pris une longue gorgée de son whisky, les yeux ne la quittant jamais. « Avant-Port est magnifique, a-t-il médité, mais vous ne semblez pas appartenir à cette beauté paisible. » C'était une affirmation, pas une question. Quelque chose à ce sujet a fait expirer Elisa. Un rire tranquille et fatigué s'échappant de ses lèvres. Peut-être que je fais juste partie de la cage. Elle ne savait pas pourquoi elle l'avait admis, peut-être, parce qu'il était un étranger, quelqu'un qui n'attendait rien d'elle, quelqu'un qui ne jugerait pas. James a incliné la tête, l'amusement scintillant dans son regard bleu océan. Les cages peuvent être brisées, si vous le voulez. Puis il s'est levé, tirant quelques billets neufs de sa poche et les posant sur le comptoir. Mais avant de partir, il s'est retourné, tenant son regard avec une intensité qui a envoyé un frisson le long de sa colonne vertébrale. Vous avez des yeux qui racontent des histoires, Elisa. Ne les laissez pas rester tristes pour toujours. Bienvenue à Soul Stories. La vie peut être accablante, mais ici nous partageons des récits sincères pour vous apporter la paix, la joie et l'inspiration. Votre soutien, chaque commentaire, j'aime et est suivi, compte énormément pour nous. Cela nous motive à créer plus d'histoires significatives et édifiantes juste pour vous. Notre dernière histoire a-t-elle touché votre cœur? Laissez un « Je suis heureux » dans les commentaires si vous êtes d'accord. Abonnez-vous maintenant et faites partie d'une communauté qui diffuse l'amour, la gentillesse et la positivité. Rendons chaque jour un peu plus lumineux ensemble.
Chapitre 2. La brise marine a jeté l'âme. Elisa se tenait derrière le bar de Cibrez. La lumière dorée et chaude des lanternes suspendues par des cordes, projetant une douce lueur sur son visage. Pour la première fois depuis une éternité, une petite étincelle était revenue dans ses yeux d'un bleu océan, pas grand-chose, juste un scintillement de quelque chose de rare et de fragile, quelque chose d'éveillé par un homme qui était entré dans le bar il y a 2 nuits. Dehors, Avant-Port restait aussi tranquille que jamais, le rythme régulier des vagues s'écrasant contre le rivage, la brise salée chuchotant à travers les fissures de la vieille porte en bois. Mais à l'intérieur d'Elisa, une tempête tranquille se préparait, pas la tempête de désespoir à laquelle elle s'était tellement familiarisée au cours des 2 dernières années. Non, c'était autre chose, quelque chose de nouveau, un brin d'espoir mêlé de peur, un sentiment qu'elle n'osait pas encore nommer. 2 jours s'étaient écoulés depuis qu'Oliver avait jeté les papiers de divorce sur la table de la cuisine et était parti, la laissant debout, regardant les derniers vestiges de son mariage s'effondrer comme une maison construite sur du sable. Elisa n'avait pas encore signé les papiers, non pas parce qu'elle aimait toujours Oliver, mais à cause de son nom de famille. Elle avait été élevée pour croire que la famille Colton était synonyme de force, de lien incassable. Son père, Caleb Colton, avait été un mécanicien de navire vénéré, ses mains autrefois connues comme dorées, capable de réparer tout ce qui touchait les eaux d'Avant-Port. Sa mère, Margaret, avait été le cœur de la communauté, organisant des rassemblements chaleureux qui faisaient de la ville un foyer. Et Elisa, elle avait autrefois été la fille en or d'Avant-Port, celle qui était censée perpétuer l'héritage de mariage durable de la famille. Maintenant, son père se noyait dans l'alcool, pleurant la perte de sa mère, et Elisa, à 26 ans, était sur le point de devenir la première femme de sa famille à être quittée par son mari. Elle craignait les chuchotements des habitants, le regard déçu dans les yeux de son père s'il dessoulait assez longtemps pour le remarquer. Elle craignait de perdre la seule chose qui lui restait de son enfance heureuse, l'honneur de sa famille. Elisa essuyait le bar avec des mouvements lents et délibérés, ses mains bougeant par habitude tandis que son esprit dérivait. Elle portait toujours le même simple tablier bleu, ses cheveux blonds tirés en une queue de cheval haute, mais ce soir, elle n'était pas l'ombre tranquille qui mélangeait des boissons en silence. Toutes les quelques minutes, elle se surprenait à jeter un coup d'œil à la porte en bois de Cibrez, la même porte que James Vance avait franchie il y a 2 nuits. James Vance, un homme qui se tenait comme la mer, sauvage, indompté, mais puissamment sans effort. Elle avait entendu des chuchotements des dockers qu'il était le PDG de Vance Yacht, une compagnie de yachts de luxe qui avait récemment étendu ses activités à Avant-Port, mais ce n'était pas ce qui l'avait marqué. Ce qui persistait, c'était la façon dont ses yeux d'un bleu profond, plus foncés que les siens, s'étaient verrouillés sur les siens avec une intensité qui l'avait troublé. La façon dont sa voix, douce et basse comme la marée roulant sur le rivage, avait dit « Les cages peuvent être brisées si vous le voulez ». Cette phrase avait résonné dans son esprit depuis lors, une question à laquelle elle n'avait pas osé répondre. Ce soir, Cibrez était plus animé que d'habitude. Quelques marins se sont rassemblés dans le coin arrière et un groupe de touristes du yacht de luxe amarré à proximité a rempli les tables près de la fenêtre, riant autour de leurs boissons. Elisa a versé un gin tonic pour un habitué, ses mains stables mais son esprit loin d'être calme. Elle a pensé à Oliver, le mari qu'elle avait passé 2 ans à essayer de retenir. Elle a pensé aux nuits où elle était restée éveillée à attendre qu'il rentre à la maison, croyant que l'amour pouvait être construit à partir de la patience et du sacrifice. Elle avait cuisiné les repas qu'il aimait, du poisson grillé arrosé de citron, des galettes de pommes de terre douces et beurrées. Elle avait attendu, espérant qu'un jour il l'enroulerait dans ses bras et lui dirait qu'elle était suffisante. Mais Oliver ne l'avait jamais fait. Il était rentré tard à la maison, ivre de whisky bon marché, marmonnant des excuses à moitié sincères avant de s'effondrer sur le canapé. Elle était restée éveillée dans leur lit, fixant le plafond, se demandant s'il avait jamais cessé d'aimer Evelyn, la femme qu'il n'avait jamais vraiment laissée derrière lui. Mais tout était différent maintenant. Quand Oliver avait jeté ses papiers de divorce devant elle, il n'avait pas supplié pour le pardon, n'avait même pas fait semblant de s'en soucier. Il était juste parti. Et ce qui faisait mal n'était pas de le perdre, c'était ce que les gens diraient de son échec, que la fille en or d'Avant-Port n'avait pas été assez bonne pour garder son mari. Elisa a expiré brusquement, chassant les pensées de son esprit alors qu'elle posait le gin tonic sur le comptoir. Puis, instinctivement, son regard a de nouveau jeté un coup d'œil à la porte. Elle n'avait pas encore signé les papiers, n'avait pas admis, du moins pour elle-même, qu'elle avait gaspillé 2 ans de sa vie à courir après quelque chose qui n'avait jamais été réel. Mais les mots de James la hantaient. Ne les laissez pas rester tristes. Pour la première fois depuis des années,
quelqu'un l'avait vu, pas avec de l'apathie, pas avec du jugement, mais avec de la curiosité, avec de la compréhension. Une rafale d'air marin frais a balayé le bar, la porte en bois s'est ouverte, et le cœur d'Elisa a balbutié. James Vance était de retour. Il avait l'air exactement comme il l'avait fait la première nuit, grand, confiant, les quelques premiers boutons de sa chemise blanche défaits révélant une peau bronzée par le soleil, ses cheveux bruns foncés ébouriffés, comme s'il venait de descendre du pont d'un navire. Son regard d'un bleu profond a balayé la pièce avant d'atterrir sur elle, et puis il a souri, un sourire lent et connaisseur. Encore un whisky, votre mélange. Sa voix était douce, captivante sans effort, et malgré tout, Elisa se retrouva à lui rendre son sourire, juste légèrement. Elle a hoché la tête, tendant la main vers la bouteille de whisky derrière elle, consciente du poids de son regard. Cette fois, ses mains n'étaient pas entièrement stables. James s'est installé sur le tabouret de bar, posant ses avant-bras contre le comptoir. Plus animé ce soir, a-t-il noté nonchalamment. Elisa a hoché la tête. Foule d'été. Les yachts amènent plus de touristes. Il a pris une gorgée de whisky, la regardant. Vous travaillez ici depuis longtemps? 3 ans, a-t-elle répondu. Puis, avant qu'elle ne puisse se retenir, avant que je ne me marie, elle n'était pas sûre de la raison pour laquelle elle l'avait dit, mais James n'a pas semblé surpris, n'a même pas réagi, comme si ce n'était pas important, comme si Oliver n'était pas important. Ils ont parlé. Au début, c'était à propos de boissons, mojito, mélange de whisky, le genre d'alcool qu'elle préférait, mais ensuite James a changé de sujet, sa voix plongeant dans quelque chose de plus doux. J'ai navigué à travers le monde, a-t-il dit, son regard s'éclaircissant légèrement, des criques cachés des Caraïbes aux rivages sauvages de l'Alaska. Là-bas, personne ne vous juge, personne ne vous piège, juste les vagues, le vent et la liberté. Elisa a écouté, attirée comme une enfant entendant un conte de fées. Elle n'avait jamais quitté Avonport, sa vie avait toujours tourné autour de sa famille. Puis, d'Oliver. Elle n'avait jamais une seule fois envisagé les horizons dont James parlait. Puis sa voix s'est abaissée. Avez-vous déjà pensé à vivre pour vous-même? Les mots ont frappé quelque chose de profond à l'intérieur d'elle. Ses doigts se sont recroquevillés autour du chiffon qu'elle avait utilisé pour essuyer le comptoir. Elle voulait dire non, pour garder sa douleur enfouie, mais la présence de James, ses mots, se sentait comme la brise marine épluchant les couches qu'elle avait construites autour d'elle-même. Mon mari veut divorcer, a-t-elle admis tranquillement, sa voix à peine au-dessus d'un murmure, presque perdu dans le bruit des vagues. Mais je n'ai pas encore signé. Je pensais que si j'étais assez bonne, si j'attendais assez longtemps, il reviendrait. Elle s'est arrêtée, déglutissant difficilement contre les larmes qui menaçaient de couler. James ne l'a pas regardée avec pitié, seulement avec de la compréhension. Vous méritez plus que ça, Elisa. Sa voix était chaude, stable. Il y a un monde entier au-delà de cette ville, des endroits où personne ne connaît votre nom, personne ne vous dit comment vivre. Ne les laissez pas vous mettre en cage. Il s'est levé, a terminé sa boisson et a placé une note pliée sur le comptoir. Je suis là si vous avez besoin de quelqu'un pour écouter. Puis il est sorti, laissant Elisa debout, le cœur instable, consciente des vagues qui s'écrasaient. Elle a baissé son regard, serrant le petit morceau de papier avec des doigts tremblants avant de le déplier soigneusement. Une courte note manuscrite la regardait, James 555 à 123. Elisa a fixé les chiffres, son cœur battant alors que des pensées tourbillonnaient dans son esprit, des pensées de tout ce qu'elle avait manqué. 2 ans passés à l'intérieur d'une cage dorée d'honneur familial, 2 ans à essayer de plaire à un homme qui ne l'avait jamais vraiment voulu, 2 ans à dépérir alors que là-bas, au-delà d'Avonport, au-delà d'Oliver, il y avait des merveilles dont elle n'avait jamais osé rêver. Les mots de James ont résonné dans son esprit. Les cages peuvent être brisées si vous le voulez. Elle a glissé la note dans la poche de son tablier, son regard dérivant vers l'océan à travers la fenêtre. Pour la première fois, elle a ressenti un nouveau genre de désir, non pas pour retenir Oliver, mais pour s'en échapper. Le quart de nuit s'est terminé. Elisa est rentrée à la maison, entrant dans la petite maison en bois qui était maintenant remplie de rien d'autre que de silence. Oliver était allongé sur le canapé, profondément endormi, une bouteille de bière vide roulant sur le sol, pas un seul signe qu'il s'en était soucié. Pas d'elle, pas des papiers de divorce qu'il lui avait jetés au visage la nuit précédente. Elle se tenait là à le regarder, et les souvenirs sont revenus en courant, la fois où elle l'avait surpris à se faufiler avec Evelyn avant leur mariage. Les innombrables nuits où elle l'avait attendu, espérant qu'il rentrerait à la maison et la verrait.
Le matin où elle s'était blâmée, se demandant si elle n'était pas assez bonne pour qu'il l'aime. Mais maintenant, elle le voyait clairement. Oliver ne l'avait jamais voulu, non pas à cause de qui elle était, mais parce que sa mère l'avait forcée à épouser la fille en or d'Avantport, une respectable Colton, une femme qui élèverait son statut en ville. Et elle, aveuglée par le chagrin et le désir, l'avait laissé faire, s'était convaincue que l'amour pouvait naître du devoir. Mais il ne restait plus rien maintenant, juste descendre. Elisa est entrée dans la chambre. Elle a tendu la main dans son sac, a sorti les papiers de divorce et s'est assise au bureau. Elle a déplié la note de James, la posant à côté du document froid et impersonnel. Ses yeux ont vacillé entre les deux, entre la signature griffonnée d'Oliver et l'écriture désinvolte, presque négligente de James, entre un passé qu'il avait emprisonné et un avenir qu'elle n'avait pas encore osé saisir. La voix de James a résonné dans son esprit, « Vous méritez plus que ça ». Avec des doigts instables, elle a ramassé le stylo, et elle a signé son nom. Chaque coup d'encre se sentait comme une lame sectionnant les chaînes invisibles qui l'avaient liée pendant les 2 dernières années. Quand elle a finalement posé le stylo, elle a expiré une respiration profonde et tremblante, comme si pour la première fois depuis des années, elle pouvait enfin respirer. Elisa est restée debout au bar, son rythme cardiaque instable, sa poigne encore serrée autour du chiffon humide qu'elle avait utilisé pour essuyer le comptoir. Cette première nuit, comme une ondulation tranquille dans le vaste océan, avait été le début de quelque chose qu'elle n'était pas prête à nommer. Mais à l'intérieur d'elle, sous des années de froid et de silence, une étincelle avait été allumée, un feu qu'Oliver n'avait jamais allumé, un feu qui pour la première fois depuis longtemps refusait de mourir. Chapitre 3 La liberté sur un verre de whisky, Elisa se tenait derrière le bar de Cibrez. La douce lueur dorée des lanternes suspendues par des cordes, projetant une lumière chaude sur son visage. Ses yeux d'un bleu océan tenaient quelque chose de nouveau ce soir, un scintillement de quelque chose de frais, mais en dessous subsistait un vide qu'elle ne pouvait pas tout à fait nommer. Dehors, Avantport restait aussi paisible que jamais, le fracas rythmique des vagues au-delà de la grande fenêtre, la brise salée se glissant à travers les fissures de la vieille porte en bois. Mais à l'intérieur d'Elisa, un autre genre de tempête se préparait. Une semaine s'était écoulée depuis qu'elle avait signé les papiers de divorce, depuis qu'elle était enfin sortie de la cage dorée de l'honneur familial et de l'indifférence froide d'Oliver Colton. La liberté, quelque chose qu'elle avait désiré pendant d'innombrables nuits solitaires, était enfin arrivée, mais elle ne lui a pas apporté la joie qu'elle avait imaginée. Au lieu de cela, elle se sentait comme un navire à la dérive en mer, sans ancre, sans destination, seulement le vaste vide tranquille s'étendant devant elle. Le divorce avait été finalisé quelques jours après sa première rencontre avec James Vance à Cibrez. Oliver avait à peine réagi, pas de dispute, pas d'arrière-pensée. Il avait signé les papiers avec la même indifférence qu'il avait traité leur mariage, comme si elle n'était rien de plus qu'un objet dont il s'était lassé, et puis il avait quitté leur petite maison en bois sans même un au revoir. Elisa n'avait pas pleuré quand il était parti, pas comme elle avait autrefois pensé qu'elle le ferait. Elle avait déjà versé trop de larmes sur lui, avait déjà trop espéré, et maintenant que la porte de son mariage s'était finalement fermée, elle se retrouvait avec un vide. Elle ne savait pas encore comment le remplir, elle travaillait toujours à Cibrez, mélangeait toujours des cocktails avec des mains habituées, souriait toujours aux clients par habitude, mais à l'intérieur, elle continuait de se demander, est-ce à ça que ressemble la liberté? Pourquoi est-ce si solitaire? Elisa essuyait le bar, ses mouvements lents et délibérés, son regard dérivant sur les bouteilles qui bordaient les étagères comme si elle cherchait une réponse. Elle portait toujours le même simple tablier bleu, ses cheveux blonds attachés haut, mais quelque chose avait changé, quelque chose s'était déplacé, une petite étincelle avait été allumée en elle, une étincelle que James avait allumée sans le savoir cette nuit-là quand il lui avait laissé ce petit morceau de papier avec les mots « Je suis là si vous avez besoin de quelqu'un pour écouter ». Elle avait gardé la note rangée dans la poche de son tablier, elle n'avait pas appelé, n'avait pas osé, mais chaque fois que ses doigts effleuraient le papier plié, elle ressentait une étrange chaleur, comme une promesse portée par la brise marine. Cibrez était plus occupé que d'habitude ce soir, quelques marins se sont blottis dans le coin, riant autour de comptes de l'océan, un groupe de touristes des yachts de luxe à proximité s'est assis près de la fenêtre, sirotant des boissons et prenant des photos du ciel nocturne. Elisa a mélangé une margarita pour un habitué, ses mains stables, mais son esprit agité. Elle a pensé à Oliver, l'homme dont elle avait passé 2 ans à prendre soin, l'homme qu'il avait épousé non pas par amour, mais parce que sa mère avait voulu qu'il épouse quelqu'un de respectable, une Colton, une fille en or de la famille la plus respectée de la ville. Elle ne voulait pas revivre les souvenirs, ne voulait pas revivre la douleur, mais tout était toujours là, trop clair, trop cru.
Elle lui avait tout donné, avait tellement sacrifié pour le garder, et à la fin, tout ce qu'elle avait eu en retour, c'était sa froideur et un divorce jeté à son visage comme une réflexion après coup. Elisa a posé la margarita sur le comptoir, puis presque instinctivement, ses yeux ont jeté un coup d'œil vers la porte en bois. James était devenu un habitué depuis cette première nuit, apparaissant toujours vers la fin de son quart, comme si c'était une tradition tacite. Mais il n'a pas seulement commandé du whisky, il a apporté avec lui des histoires de la mer, des cocktails qu'il avait appris dans des bars du monde entier, et un genre de persévérance si subtil mais si stable qu'Elisa n'était pas sûre si cela la rendait nerveuse ou si cela lui donnait envie de plus. Juste la nuit dernière, il lui avait préparé un métail, un sourire espiègle sur ses lèvres alors qu'il faisait glisser le verre vers elle. « C'est bon ?» avait-il demandé, la regardant prendre une gorgée. « J'ai appris ça dans un bar à Hawaï. » Elisa avait hoché la tête, un rare sourire se formant sur ses lèvres, et pendant un instant fugace, elle s'était sentie vue, pas comme l'ex-femme d'Oliver, pas comme la fille en or d'avant-port, juste elle. La porte en bois s'est ouverte, une brise fraîche se précipitant, Elisa a levé les yeux, et son cœur a sauté un battement. James Vance était arrivé, grand, confiant, portant la même chemise blanche boutonnée, les quelques premiers boutons défaits, révélant une peau bronzée par le soleil. Ses cheveux bruns foncés étaient légèrement ébouriffés, et son regard d'un bleu profond a balayé la pièce avant de se poser sur elle. Il s'est avancé vers le bar, plaçant ses mains fortes sur le comptoir, un sourire l'entirant ses lèvres. Un whisky, sa voix était douce, facile. Puis, avec un éclat de malice, et une boisson pour vous, mon mélange. Sa confiance était sans effort, et malgré elle, malgré le mur qu'elle avait construit, Elisa a découvert qu'elle ne pouvait pas dire non. Elisa a hoché la tête, attrapant une bouteille de whisky et quelques ingrédients sur l'étagère, les plaçant devant lui. James a retroussé ses manches, ses mouvements sans effort doux alors qu'il mélangeait du gin, du jus de citron et un soupçon de crème de violette. Ses yeux d'un bleu profond jetaient un coup d'œil pour rencontrer les siens de temps en temps. « C'est une aviation » a-t-il dit, poussant le cocktail violet pâle vers elle. « Goûtez-le. C'est léger, comme la brise marine. » Elisa a pris une gorgée, la douceur acidulée fleurissant sur sa langue, et un petit sourire a tiré ses lèvres. « C'est vraiment bon, » James a ricané. « Je savais que tu l'aimerais. » Ils ont parlé, comme ils l'avaient fait les nuits précédentes. Mais ce soir, quelque chose était différent, une proximité tacite se formait entre eux. James a parlé d'un voyage en Méditerranée, décrivant les vagues scintillantes sous le soleil doré. La nuit tranquille passée à regarder les étoiles depuis le pont d'un navire. Elisa a écouté, captivée, comme une âme perdue trouvant de la chaleur dans ses mots. Et puis il s'est arrêté, son regard verrouillé sur le sien, stable et implacable. « Maintenant que vous êtes libre, que voulez-vous » La question a coupé le souffle de ses poumons. Ses doigts se sont resserrés autour de la tige délicate de son verre. Elle ne l'avait jamais dit à haute voix auparavant, ne l'avait jamais admis, pas même pour elle-même. Mais ce soir, avec le regard expectant de James sur elle, elle a chuchoté sa vérité. « Je veux vivre. Vraiment vivre. » Sa voix était calme mais sûre. Pour la première fois, elle s'est permis de désirer. Un silence chargé s'est installé entre eux, comme le calme avant une tempête. Puis James s'est levé, se déplaçant autour du bar, s'approchant, jusqu'à ce que l'espace entre eux ne soit plus que de la chaleur et de l'anticipation. Elisa a senti la chaleur de sa présence, le parfum du sel marin et de l'eau de Cologne boisée dérivant sur elle. Elle n'a pas bougé, ne voulait pas bouger. « Je te veux, Elisa » murmura-t-il, ses doigts brossant une mèche de cheveux dorés de son visage, s'y enfilant avec un toucher qui était à la fois tendre et délibéré. Elle ne s'est pas retirée, elle ne pouvait pas quand il s'est penché, pas quand ses lèvres ont rencontré les siennes dans un baiser qui était à la fois doux et dévorant. Ce n'était pas juste un baiser, c'était une tempête dénouant la glace qu'Oliver avait laissée dans son cœur. C'était le premier vrai toucher qu'elle avait connu en 2 ans. Elisa s'est accrochée au bord du bar pour l'équilibre, se laissant se noyer en lui. « Voulez-vous regarder les étoiles » chuchota James contre ses lèvres quand ils se séparèrent finalement, sa voix basse, remplie de promesses tacites. « Juste pour regarder les étoiles » Elisa a hoché la tête, s'éloignant de la sécurité pour la première fois depuis longtemps. Ensemble, ils ont quitté Seabraze, marchant vers le port. James l'a mené sur son yacht, un navire blanc et élégant reposant sous le ciel éclairé par la lune. Les voiles étaient enroulées, mais le pont s'étirait large et ouvert, un sanctuaire au-dessus des vagues. Il la guida pour s'asseoir à côté de lui,
un bras reposant légèrement autour de ses épaules. Levez les yeux, dit-il, et elle l'a fait. Les étoiles s'étendaient à l'infini au-dessus d'eux, brillantes et intactes contre le noir d'encre de la nuit. Elle avait passé si longtemps à regarder le sol, le passé, tout ce qu'elle avait perdu. Mais maintenant, pour la première fois, elle a levé les yeux, et s'était à couper le souffle. Pendant un moment, ils se sont assis en silence, les seuls sons étant le chuchotement des vagues et le bourdonnement lointain de la ville. Puis James s'est tourné vers elle, ses yeux assombris par quelque chose de plus profond, quelque chose d'indéniable. « Je ne veux pas juste regarder les étoiles avec vous, murmura-t-il. Sa main glissa jusqu'à sa taille, l'attirant plus près. Elisa a senti son souffle contre sa joue, et quand il l'a embrassée à nouveau, plus profondément, plus insistant, elle ne pensait plus à Oliver, ne pensait plus aux 2 années qu'elle avait gaspillées à attendre un amour qui n'était jamais venu. Avec James, elle a tout oublié, elle ne sentait que son toucher, sa chaleur, son besoin tranquille enroulé autour d'elle comme la marée. Et quand il l'a menée sous le pont, elle s'est laissée emporter. Cette nuit-là, dans la cabine faiblement éclairée du yacht de James, ils se sont retrouvés d'une manière qui allait au-delà du simple physique. James fut le premier homme à vraiment la toucher, à la vouloir, à la chérir avec un mélange de passion et de révérence, comme si elle était quelque chose de précieux, pas juste un devoir ou une obligation. Ses mains la vénéraient, ses lèvres traçaient son nom entre des confessions chuchotées, et Elisa, pour la première fois depuis des années, se sentait vivante, se sentait désirée, se sentait libre. Elle s'est rendue à lui, le laissant chasser les fantômes de son passé. Quand c'était fini, elle était allongée dans ses bras, le bruit des vagues la berçant dans un rare sentiment de paix. Mais sous la chaleur et le contentement, un soupçon d'incertitude subsistait. La lumière du matin a coulé à travers la fenêtre de la cabine, projetant des teintes dorées sur les draps emmêlés. Elisa a cligné des yeux, sentant le poids d'un bras enroulé autour de sa taille. James dormait toujours à côté d'elle, son visage détendu, les arêtes vives de sa confiance habituelle adoucies dans le sommeil. Elle l'a étudié, les cheveux ébouriffés, les lignes fortes de sa mâchoire, et son rythme cardiaque a balbutié. Le bonheur a déferlé en elle, mais la peur aussi. Que ai-je fait? Suis-je prête pour ça? Des souvenirs d'Oliver se sont infiltrés, de se sentir invisible, d'être indésirable. Mais quand elle a regardé James, elle a su qu'elle ne regrettait pas un seul instant. Pourtant, le doute la rongeait. Cela durerait-il, ou n'était-ce qu'un rêve fugace? Ses doigts tremblèrent alors qu'elle se démêlait soigneusement de son étreinte. Elle s'est habillée en silence, se glissant hors de la cabine alors que le soleil se levait à l'horizon. Au moment où elle a atteint le quai, la ville s'agitait, les premiers signes du matin prenant vie. Elle s'est éloignée du yacht, ses émotions étant une tempête emmêlée à l'intérieur de sa poitrine. Elle ne savait pas ce qui venait ensuite, mais elle savait qu'elle ne pouvait pas rester. Mais James Vance n'était pas le genre d'homme qui laissait les choses lui filer entre les doigts. Au moment où elle était partie, ses yeux se sont ouverts, un sourire lent et connaisseur a touché ses lèvres. Il s'est assis, regardant par la petite fenêtre, observant l'endroit où elle avait disparu dans l'aube. « Tu ne me fuiras pas, Elisa. » Sa voix était calme mais certaine, parce que maintenant qu'il avait trouvé ce qu'il voulait en elle, il n'y avait aucun moyen qu'il la laisse partir. Chapitre 4. Les vagues rugissant du passé. Elisa se tenait derrière le bar de Seabraze, la lumière dorée et chaude des lampes suspendues par des cordes éclairant son visage, soulignant la douce chaleur qui avait commencé à prendre racine dans ses yeux d'un bleu océan, bien que des traces d'hésitation subsistassent encore. Avant-port restait aussi paisible que jamais, avec le fracas rythmique des vagues du port et la brise marine salée se faufilant à travers les rues pavées, transportant l'odeur de l'océan dans le bar confortable. 2 semaines s'étaient écoulées depuis cette nuit sur le yacht de James Vance, la nuit où elle avait, pour la première fois, senti la chaleur du toucher d'un homme. La première fois qu'elle avait su ce que c'était que d'être désirée, après 2 ans de sentiments d'invisibilité dans son mariage avec Oliver Colton, elle avait quitté James ce matin-là, le bonheur mêlé de confusion dans son cœur, mais il ne l'avait pas laissé courir longtemps. Il l'avait poursuivi, pas bruyamment, pas avec force, mais avec une persistance tranquille comme la marée qui l'attirait inévitablement vers lui. James était devenu une présence familière à Seabraze, apparaissant chaque soir alors que son quart se terminait, apportant des histoires de la mer et une énergie irrésistible. Il la conduisait en promenade, de courtes balades le long des plages d'avant-port, des moments où il la menait vers les quais pour admirer les yachts élégants de Vance, des yachts baignés dans les teintes dorées du coucher de soleil. Il lui laissait de petits cadeaux, un coquillage blanc chatoyant d'un récent voyage, un bracelet tissé à partir d'une corde nautique, de petites notes griffonnées dans son écriture audacieuse.
J'ai trouvé ça dans une crique au large. Ça m'a rappelé vous. Elisa les gardait dans une petite boîte en bois sous le bar, bien qu'elle refusait d'admettre que chaque fois qu'elle l'ouvrait, son cœur s'accélérait. Elle commençait à le laisser entrer, ne se dérobant plus à son regard d'un bleu profond, ne se retirant plus quand ses doigts effleuraient les siens alors qu'il faisait des cocktails pour qu'elle les goûte, mais le passé, comme un courant sous-jacent, refusait de la laisser partir. Il a surgi, rugissant de retour dans sa vie sous la forme d'Oliver Colton, le mari qu'elle pensait être parti pour de bon. Elisa essuyait le bar, ses mouvements stables, mais son regard dérivait occasionnellement vers la fenêtre où la mer scintillait sous le clair de lune. Cibrez était plus animé que d'habitude ce soir. Quelques marins se sont rassemblés dans le coin le plus éloigné, un groupe de touristes d'un yacht amarré sirotant leur boisson près de la fenêtre, de doux murmures de conversation se mélangeant au tintement des verres. Elle portait son tablier bleu habituel, ses cheveux dorés attachés haut, mais quelque chose avait changé en elle, une légèreté. Elle n'avait jamais ressenti auparavant, comme si la liberté avait commencé à s'infiltrer dans son âme, même si elle ne savait toujours pas comment l'embrasser pleinement. James avait fait cela, ouvert une porte qu'elle n'avait jamais osé franchir, et chaque fois qu'il apparaissait, elle se sentait s'approcher de ce qu'il avait autrefois promis, un monde plein de merveilles qui vous attendent. Mais ce soir, l'air a changé, la chaleur de Cibrez est devenue lourde, le doux bourdonnement de la conversation a vacillé alors que la porte en bois s'ouvrait, emportant avec elle une rafale de vent froid qui n'appartenait pas là. Elisa a levé les yeux, et son cœur s'est serré. L'homme debout dans l'embrasure n'était pas James, c'était Oliver. Il avait l'air pire que la dernière fois qu'elle l'avait vu, les cheveux en bataille, les yeux injectés de sang et lourds d'alcool. Ses pas étaient instables, sa poigne serrée autour d'une bouteille de bière à moitié vide, son visage tiré par quelque chose entre le regret et l'amertume. Pour la première fois en 2 ans, Oliver la regardait avec quelque chose qui ressemblait à de la concentration, mais il était trop tard. Les doigts d'Elisa se sont recroquevillés autour du chiffon dans sa main, son souffle s'accélérant. Oliver tituba en avant, ignorant les regards curieux des clients du bar, et claqua sa bouteille sur le comptoir en bois. « Elisa » a-t-il râpé, sa voix épaisse d'alcool. Elle n'a rien dit, elle l'a seulement regardé, son regard froid, inflexible, bien que son cœur battait violemment dans sa poitrine. Oliver expira bruyamment, agrippant le bord du bar comme s'il en avait besoin pour rester debout. « J'ai eu tort, Elisa » bafouilla-t-il, sa voix rauque comme s'il forçait les mots à sortir. « Je le vois maintenant, personne n'est aussi bien que toi, Evelyn, elle n'est rien comparée à toi. » Elisa se figea, non pas parce qu'elle était émue, mais parce qu'elle n'avait jamais pensé entendre ces mots sortir de sa bouche. Elle se souvint des nuits où elle l'avait attendu, seule dans cette petite maison près des quais, du repas qu'elle avait préparé et qui était resté intact, du « peut-être demain » murmuré lorsqu'elle avait tendu la main vers lui. Elle se souvint des mois précédant leur mariage où elle l'avait surpris en train de se cacher avec Evelyn, la danseuse du Rusty encore, la femme qu'il avait choisie en premier avant que sa mère ne le pousse à épouser Elisa. Elle l'avait pardonné, elle avait essayé, mais Oliver ne l'avait jamais vraiment vue, pas pendant les 2 années où elle avait été sa femme, et maintenant il voulait tout défaire avec une confession d'ivrogne. « Non, Oliver » la voix d'Elisa était ferme lorsqu'elle parla enfin, « tu l'as choisi avant de me choisir, c'est fini. » Oliver chancela, clignant des yeux comme s'il ne s'attendait pas à cette réponse, sa mâchoire se serra, « Tu ne comprends pas » grogna-t-il, sa voix s'élevant, attirant davantage l'attention des clients environnants, « J'ai fait une erreur, Evelyn n'était rien, tu étais la meilleure chose que j'ai jamais eue, reviens vers moi. » Elisa recula, sa poigne se resserrant sur le bar pour garder son sang-froid. « Non, Oliver, dit-elle, froidement, ces mots comme de la glace coupant à travers la tension, tu as eu ta chance, 2 ans pour me voir, et tu ne l'as jamais fait, je n'ai plus besoin de toi. » Les yeux d'Oliver s'assombrirent, une lueur de colère jaillit sous sa brume d'ivresse, sa main claqua sur le bar, faisant trembler les bouteilles. « Alors c'est ça, ricana-t-il, tu penses que tu es meilleur que moi maintenant ?» Le cœur d'Elisa battait, elle se força à rester calme, à ne pas le laisser la ramener dans le passé. « Rentre chez toi, Oliver » sa voix était ferme, « il ne reste rien pour toi ici. » Les muscles de sa mâchoire tressaillirent, pendant une seconde, il eut l'air de vouloir en dire plus, de se battre plus fort, mais ses épaules s'affaissèrent, le dernier de sa fierté s'effondrant, sans un mot de plus, Oliver attrapa sa bouteille et tituba vers la porte, la poussant avec une force inutile. La nuit froide l'engloutit tout entier, le silence tomba sur le Seabreeze, le poids de la rencontre persistant dans l'air. Elisa laissa échapper une lente respiration, forçant ses mains à se stabiliser, mais avant qu'elle ne puisse assimiler ce qui venait de se passer, la porte s'ouvrit à nouveau, et cette fois, ce n'était pas Oliver, c'était James,
ses yeux bleus vifs scannèrent la pièce, se verrouillant instantanément sur elle, de l'inquiétude vacilla dans son regard, alors qu'il s'avançait vers elle, sa présence solide, stable, effaçant le froid qu'Oliver avait laissé derrière lui. « Ça va ?» demanda-t-il, la voix basse. Elisa hésita et finalement, elle hocha la tête. « Ça va maintenant. » James n'insista pas, mais la façon dont il la regardait, comme s'il pouvait voir à travers les murs qu'elle essayait de reconstruire, lui dit qu'il ne laisserait pas tomber, et pour la première fois, elle n'était pas sûre de vouloir qu'il le fasse. Oliver claqua sa main sur le bar, sa bouteille de bière roulant sur le comptoir en bois, alors que sa voix se brisait de rage. « Pour qui tu te prends, Elisa ?» cracha-t-il, ses mots dégoulinant d'amertume, « Une femme que personne n'a voulu toucher pendant 2 ans, et maintenant tu te crois quelqu'un juste parce que tu t'es accroché à un riche gars. » Son insulte résonna dans le bar, faisant taire le bavardage pendant un bref instant, avant que des murmures étouffés ne se répandent comme des ondulations dans la foule. Elisa sentit la chaleur monter à son visage, non pas de honte, mais de la fureur qui s'enflammait en elle, fureur contre ses mots, fureur contre elle-même, de l'avoir laissé la blesser si longtemps, mais avant qu'elle ne puisse répondre, la porte du cibri s'ouvrit à nouveau, et une grande silhouette imposante entra à l'intérieur. James Vance, il entra comme une force de la nature, une rafale de vent de l'océan coupant la tension, ses yeux d'un bleu profond scannèrent la pièce avant de se verrouiller sur Oliver, avec un regard froid et perçant. James avait le même look que d'habitude, chemise blanche impeccable, les premiers boutons défaits, révélant une peau hâlée par le soleil, des cheveux bruns foncés ébouriffés par le vent, mais ce soir, quelque chose était différent, le charme insouciant avait disparu, ce qui restait était une détermination vive et inébranlable. Sans hésitation, James se dirigea droit vers le bar, atteignant Elisa en quelques secondes. Il ne s'arrêta pas, ne demanda rien, il la tira simplement derrière lui, un bouclier silencieux se dressant entre elle et l'homme qui avait autrefois prétendu l'aimer. « Elle vaut plus que tout ce que tu as jamais eu, » dit James, sa voix basse, régulière, mais empreinte d'une menace tacite, « par avant que je ne te fasse regretter d'être resté. » Oliver fit un pas en arrière involontaire, sa colère vacilla momentanément, éclipsée par autre chose, quelque chose de dangereusement proche de la peur. Il ouvrit la bouche, prêt à lancer une autre insulte, mais le son d'un rire discret se répandit dans la foule, hocha la tête James, en direction de lui. Marins et touristes regardaient avec un dédain amusé, le voyant pour ce qu'il était, un homme qui avait gâché quelque chose de bien et qui se tenait maintenant là, amer et vide, la mâchoire d'Oliver se serra, ses mains se refermèrent en poing, mais au final, il n'était pas assez courageux pour mener une bataille qu'il avait déjà perdue. « Tu vas le regretter » marmonna-t-il vers Elisa, mais sa voix manquait de son ancienne arrogance, puis d'une démarche instable. Il se retourna, trébuchant vers la porte, faisant tomber sa bouteille de bière au sol, le verre se brisant, une fin appropriée à sa fierté brisée. Des rires le suivirent dans la nuit froide et lorsque la porte se referma finalement derrière lui, Elisa expira et pour la première fois, le vent qui frôla sa peau ne portait pas de douleur, il portait du soulagement. James se tourna vers elle, la vivacité glaciale dans ses yeux, s'adoucissant au moment où ils rencontrèrent les siens. « Il n'a jamais été digne de toi, » murmura-t-il, sa voix était chaude, stable, une rassurante tranquillité enveloppée de soie et d'acier. Sa main trouva son épaule, un simple contact, et pourtant il envoya une vague de calme à travers son corps tremblant. Elisa resta là, reprenant encore son souffle, mais lorsqu'elle regarda dans les yeux d'un bleu profond de James, des yeux qui ne contenaient que de la sincérité et une protection inébranlable, elle sentit quelque chose changer en elle. Pendant 2 ans, elle s'était sentie comme un fantôme, invisible, ignoré, indésirable, mais maintenant, debout dans la chaleur de la présence de James, elle savait qu'elle n'était plus seule. Elle se pencha vers lui, juste légèrement, laissant la force solide de sa poitrine l'ancrer et pour la première fois, elle se sentit en sécurité, se sentit chérie, quelque chose qu'Oliver ne lui avait jamais donné, peu importe à quel point elle l'avait souhaité. Le bourdonnement de la conversation revint aux Seabreeze, mais Elisa ne l'entendait plus, il n'y avait que le battement régulier de son cœur, le réconfort silencieux du toucher de James. Il ne partit pas, il resta là, sa main s'attardant, son regard inébranlable. « Ça va » demanda-t-il, sa voix plus basse maintenant, plus douce, une véritable inquiétude tissée dans chaque syllabe. Elisa hocha la tête, ses lèvres se courbant en un sourire faible mais réel. « Ça va maintenant. » James sourit, mais il y avait quelque chose de plus profond derrière cela, quelque chose qui parlait de promesses qu'il devait encore faire. « Personne ne te blessera plus jamais Elisa, pas tant que je suis là. » Elisa croisa son regard et pour la première fois depuis longtemps, son cœur battait non pas de peur mais d'anticipation. Quelque chose en elle s'agitait, grandissait, un sentiment qu'elle n'était pas prête à nommer, mais elle savait que cela avait commencé avec lui. Oliver était parti, emportant avec lui le chemin froid et vide auquel elle avait été enchaînée pendant bien trop longtemps.
Et maintenant, sous le regard stable de James, elle sentait quelque chose de nouveau s'élever en elle, une marée, la tirant vers l'inconnu, vers la chaleur, vers la liberté, vers lui. Chapitre 5, l'appel de la mère. Elisa se tenait sur le sable doré de Avonport. Ses pieds nus s'enfonçant dans l'eau fraîche tandis que les douces vagues clapotissaient sur le rivage, la brise marine ébouriffait ses cheveux dorés, transportant le parfum familier du sel et de la liberté qu'elle avait connu toute sa vie, mais aujourd'hui, Avonport n'était plus la cage qui la piégeait, c'était l'endroit où elle se tenait libre et vivante à côté de l'homme qui l'avait tirée des ombres de son passé, James Vance, avec des yeux aussi profonds que l'océan et un sourire aussi chaud que le soleil de midi sur la mer, s'avança vers elle, ses doigts s'entrelaçant avec les siens, dans une promesse silencieuse qu'il ne la laisserait plus jamais s'éloigner. 2 mois s'étaient écoulés depuis cette nuit, au Seabreeze, où James l'avait protégée d'Oliver, des insultes amères de Colton, et avait déclaré qu'elle valait plus que tout ce qu'il avait jamais perdu. À partir de ce moment il n'y avait plus d'hésitation entre eux. Pas de pas prudent, pas de distance méfiante, James l'avait fait entrer dans son monde, un monde dont elle n'avait jamais osé rêver pendant les 2 années qu'elle avait passées comme un fantôme dans son mariage. Il l'emmenait pour de courtes excursions en mer à bord des Vance Yachts, où il regardait le soleil fondre à l'horizon, des lumières dorées se déversant sur l'eau comme un chef-d'œuvre. Il organisait des dîners aux chandelles sur le pont, où il sirotait du vin et riait des petites choses de la vie, et dans le calme de la nuit il la serrait dans ses bras, l'aimant à la fois avec tendresse et une passion féroce, jusqu'à ce qu'elle oublie les insécurités qu'Oliver avait plantées en elle. Elisa apprit à vivre pour elle-même pour la première fois. Libérée du passé et du fardeau de la réputation de la famille Colton, elle ne craignait plus les murmures de la ville. Ces murmures qui l'avaient autrefois fait hésiter avant de signer les papiers du divorce, n'étaient plus que des brises passagères, impuissantes à la retenir. Elle changea, finit les tabliers bleus unis du Seabreeze, maintenant elle choisissait des robes d'été fluides, elle laissait ses cheveux tomber librement au lieu de les attacher en arrière, et ses yeux saphir scintillaient d'une lumière qu'elle reconnaissait chaque fois qu'elle se regardait dans le miroir. James avait fait cela, il ne lui avait pas seulement donné la liberté, il lui avait donné une raison de s'aimer, de croire qu'elle était digne du bonheur. Ce soir, ils étaient à nouveau à bord du yacht de James, ancré juste au-delà du port de Avonport, où les lumières de la ville n'étaient plus que de doux scintillements au loin. Elisa se tenait sur le pont, ses mains reposant sur la rambarde en bois, regardant le ciel nocturne. Une vaste toile parsemée de 1000 étoiles scintillantes, comme des perles éparpillées sur l'étendue sombre. Elle portait une robe blanche légère, le tissu gonflant dans la brise salée, et pour la première fois elle se sentit en paix, une paix qu'elle n'avait jamais connue en étant la femme d'Oliver. James sortit de la cabine, tenant 2 verres de vin. Il avait l'air décontracté dans une chemise blanche déboutonnée et un short décontracté, mais il y avait quelque chose de différent dans son expression ce soir, quelque chose de sérieux, quelque chose de rare. Qu'est-ce que tu regardes, demanda-t-il, sa voix profonde se mêlant au choc rythmique des vagues alors qu'il lui tendait un verre. Elisa sourit, prenant une lente gorgée. Les étoiles, elles sont belles. James se tint à côté d'elle, son épaule effleurant la sienne, ses yeux ne la quittant jamais. Elles le sont, acquiesça-t-il, mais pas aussi belles que toi. Elle laissa échapper un rire discret, une douce rougeur rosée réchauffant ses joues, mais cette fois elle ne se détourna pas. Elle s'était habituée à ces mots et elle les aimait plus qu'elle n'osait l'admettre. Ils s'assirent ensemble sur le pont, leurs verres posés sur une petite table entre eux, regardant les vagues de minuit, mais il y avait une tension dans l'air, douce mais indéniable, le sentiment que quelque chose d'important était sur le point de se produire. James posa sa main sur la sienne, ses doigts s'entrelaçant avec les siens, et lorsqu'elle se tourna pour le regarder, elle vit à cette profondeur dans son regard, la façon dont ses yeux bleus contenaient quelque chose de plus que de l'affection, quelque chose d'inébranlable. Elisa, dit-il, sa voix stable, je te veux à mes côtés, pas seulement en mer, mais dans la vie. Avant qu'elle ne puisse parler, il fouilla dans sa poche, sortant une petite boîte en velours. Et lorsqu'il l'ouvrit sous le clair de lune argentée, une seule perle brillait de la bague à l'intérieur. Elisa fut stupéfaite, sa respiration s'accrochant alors que James s'agenouillait devant elle, sa main agrippant fermement la sienne. Je sais que tu as traversé des jours sombres, dit-il, sa voix profonde et stable, mais je veux te donner des jours remplis de lumière, des jours où tu ne doutes jamais de ta valeur, ne crains jamais le passé. Épouse-moi, Elisa. Des larmes coulèrent sur ses joues, non pas de douleur, mais d'un bonheur accablant. Elle le regarda, l'homme qui l'avait tiré des ombres froides d'Oliver, qui lui avait montré qu'elle valait plus qu'elle ne l'avait jamais cru, et elle hocha la tête, sa voix tremblante. Oui, James, je le veux. Un sourire radieux illumina le visage de James, le plus éclatant qu'elle n'ait jamais vu. Il glissa la bague en perles sur son doigt. La pierre brillant comme une promesse qui durerait pour toujours, la serrant dans ses bras, il l'embrassa sous le vaste ciel étoilé, un baiser profond et persistant rempli de tout l'amour et du désir qu'il avait pour elle. Elisa s'accrocha à lui, ses larmes mouillant sa chemise,
Et elle sut que ce n'était pas juste une autre nuit sur le yacht, c'était le début d'une nouvelle vie, une vie où elle n'était plus la femme abandonnée, mais le centre du monde d'un homme. Ils se marièrent juste une semaine plus tard, de la manière la plus simple, tout comme leur amour avait été authentique, sans prétention, mais profondément profond, sur les rives de Havenport, où les vagues et le vent furent les témoins de leurs vœux. Elisa marcha pieds nus sur le sable, sa robe blanche flottant avec la brise du soir, ses cheveux tombaient naturellement en cascade sur ses épaules, ses yeux saphir scintillant sous le coucher de soleil doré. James se tenait à l'autel, rien d'élaboré, juste une petite arche faite de bois flotté et de tissu blanc, l'attendant avec une dévotion inébranlable dans ses yeux d'un bleu profond. Il portait une chemise blanche impeccable et un pantalon en lin, la regardant comme si elle était tout ce dont il avait jamais rêvé. Il n'y avait pas de fleurs extravagantes, pas de grand orchestre, seulement le son des vagues s'écrasant doucement sur le rivage, et la brise marine fredonnant une mélodie qui lui était propre. Quelques amis proches du Seabreeze y assistèrent, ainsi que le père d'Elisa, Caleb, qui avait dégrisé pour la première fois depuis des années pour assister au mariage de sa fille. Quelques marins que James avait connus lors de ses voyages se tenaient à proximité, souriant au couple qui avait trouvé l'amour au milieu des marées. Alors que le soleil descendait plus bas, projetant une lueur dorée sur la mer, ils prononcèrent leurs vœux. « Elisa, dit James, sa voix profonde portant sur le son des vagues, c'est maintenant les siennes fermement, je promets de t'aimer, de te protéger, et de t'emmener à chaque horizon que tu souhaites voir, tu es mon océan. » Elisa sourit, des larmes montant à nouveau. « James, tu m'as donné la liberté et un amour dont je ne savais pas qu'il existait, je promets de rester à tes côtés pour toujours. » Ils échangèrent des anneaux, le sien une bague en perles symbolisant les profondeurs de la mer. Le sien un simple anneau en argent, et lorsque James l'embrassa, les vagues semblèrent les acclamer, s'écrasant contre le rivage dans un rugissement triomphant, se mêlant aux applaudissements de leur petite audience. Mais au milieu de leur bonheur, une silhouette solitaire se tenait au loin, cachée derrière les pins bordant la plage. Oliver Colton, il était revenu à Havenport après avoir entendu des murmures sur le mariage d'Elisa. La jalousie brûlant en lui lorsqu'il apprit qu'elle avait trouvé le bonheur dans les bras d'un autre homme. De loin, il regarda James lui tenir la main, la vie rayonnait dans sa robe blanche, un sourire qu'il n'avait jamais vu sur son visage lorsqu'elle était sa femme. Des souvenirs inondèrent son esprit. Des nuits où il avait choisi Evelyn au lieu d'Elisa, des fois où il avait ignoré le repas qu'elle avait préparé, la façon dont il l'avait laissée seule dans cette maison froide et vide, et maintenant qu'Evelyn était partie et que sa vie était en ruine, il réalisa trop tard qu'il avait perdu la meilleure chose qu'il ait jamais eue. Oliver serra ses poings, voulant s'élancer sur la plage, pour détruire le moment, pour reprendre ce qu'il avait si négligemment jeté, mais alors le regard perçant de James rencontra le sien à travers le sable, comme une marée inébranlable prête à le traîner sous l'eau. Oliver hésita, puis vaincu. Il se retourna et s'éloigna de Havenport, emportant ses regrets dans un futur incertain, laissant Elisa pour toujours dans l'étreinte de James. Alors que les derniers rayons du soleil disparaissaient, Elisa et James se tinrent ensemble sur le rivage, les mains entrelacées, regardant la mer sombre scintiller sous le clair de lune. « Es-tu heureuse » murmura James, sa voix douce. Elisa posa sa tête contre son épaule, un doux sourire embellissant ses lèvres. Plus heureuse que jamais, il pressa un baiser sur son front, et ensemble ils marchèrent vers le yacht, vers la vie qui les attendait, une vie où Elisa n'était plus une femme liée par son passé, mais une femme vraiment, complètement libre, une femme qui était aimée, une femme qui appartenait à James pour toujours. Chapitre 6. Le port de la paix à Havenport était maintenant une image de sérénité aux yeux d'Elisa Colton, ou plutôt d'Elisa Vance. Comme elle s'appelait elle-même depuis qu'elle avait épousé James il y a un an, la petite ville balnéaire conservait toujours la beauté des douces vagues roulant sur le sable doré, des lumières de yachts scintillant dans le port, et de la brise salée de l'océan dérivant à travers ses rues pavées. Mais pour Elisa, Havenport n'était plus la cage dorée dans laquelle elle s'était autrefois sentie piégée, il était devenu son véritable port, l'endroit où elle vivait dans un cottage en bord de mer avec James, l'homme qui avait transformé sa vie de stagnation solitaire en un voyage rempli d'amour et de liberté. Leur cottage se tenait à quelques pas des quais de Havenport, construit sur une petite parcelle de terre qui s'avançait dans l'océan. La maison avec ses murs en bois sombre et ses grandes fenêtres donnant sur la mer était devenue un sanctuaire. À l'intérieur, une cheminée crépitait chaleureusement. Des tapis faits à la main adoucissaient les planchers en bois, et des artefacts de leur voyage décoraient l'espace, un grand coquillage d'une baille mexicaine, une petite peinture de vagues de l'océan d'un artiste en France. Au cours de la dernière année, Elisa et James avaient transformé cet endroit en une vraie maison, rien à voir avec la maison froide et silencieuse qu'elle avait autrefois partagée avec Oliver Colton. À côté du cottage, Elisa avait ouvert un petit stand de café sur les quais Seabreeze Brew, où elle servait des lattchos et des pâtisseries faites maison aux marins, aux touristes et aux habitants. James dirigeait toujours Vance Yacht, sa compagnie de yachts de luxe, mais il prenait toujours du temps pour elle, se levant tôt pour l'aider à préparer le café avant qu'elle n'ouvre.
rentrant à la maison à temps pour regarder le coucher de soleil avec elle depuis leur porche. Debout derrière le comptoir du Seabrace Brew, Elisa préparait de manière experte un latte pour un vieux marin, un habitué qui lui racontait souvent des histoires de la mer. Ses cheveux dorés tombaient naturellement sur ses épaules, plus attachés en une queue de cheval haute comme avant, et ses yeux d'un bleu océan brillaient maintenant d'une confiance tranquille qui avait autrefois été absente. Elle portait un pull blanc doux et un jean, la bague en perles que James lui avait donnée la nuit de sa proposition scintillant sur son doigt, un rappel constant de l'amour qu'il lui avait donné. Au cours de la dernière année, Elisa avait changé, n'étant plus la femme abandonnée vivant dans l'ombre du passé. Elle était maintenant une femme qui avait appris à s'aimer à travers la dévotion inébranlable d'un homme qui ne l'avait jamais laissé oublier sa valeur. Ensemble, ils avaient exploré le monde sur le yacht de James, s'aventurant des criques tranquilles de avant-port aux rivages lointains dont elle n'avait fait que rêver. Ils avaient navigué vers des baies cachées dans le Maine où l'eau était si claire qu'elle pouvait voir des bancs de poissons sous la surface. Ils avaient ancré près d'une plage sauvage en Caroline du Sud où ils avaient ramassé des coquillages et ris sous le soleil doré. Chaque voyage était un souvenir, des dîners sur le pont avec la lumière des bougies qui vacillaient, de longues nuits passées à écouter les vagues et la façon dont James la tenait, l'aimait avec une passion qui ne s'éteignait jamais, mais leur amour n'était pas seulement de la passion, c'était de la camaraderie, un lien inébranlable par le temps ou la distance. James lui tenait souvent la main alors qu'il regardait la mer en murmurant « Tu es mon monde entier », et chaque fois qu'il le disait, Elisa sentait la chaleur se répandre dans sa poitrine comme si chaque blessure du passé était vraiment guérie. Ce soir-là, après avoir fermé le Seabrace Brew, Elisa rentra chez elle en marchant le long de la plage, le sable frais sous ses pieds nus. James avait promis de la rejoindre sur le yacht pour une courte navigation en soirée, un petit rituel qu'il gardait chaque week-end. Elle l'aperçut debout sur le pont, sa grande silhouette découpée sur le soleil couchant, ses yeux d'un bleu profond s'illuminant lorsqu'il la vit. Il portait une chemise blanche en lin déboutonnée en haut et un short, un verre de vin à la main, son sourire signature s'étirant sur ses lèvres alors qu'elle montait sur le bateau. Tu ressembles de plus en plus à une déesse de la mer chaque jour, la taquina-t-il, la serrant dans ses bras et pressant un doux baiser sur son front. Elisa gloussa, se penchant dans sa chaleur, et tu es toujours mon pirate. Ils prirent le large, le yacht glissant sans effort hors du port de avant-port, se dirigeant vers la haute mer où le coucher de soleil peignait des traînées dorées sur l'eau. Elisa s'assit à côté de James sur le pont, sa main entrelacée avec la sienne, son regard dérivant vers l'horizon. Cette dernière année n'avait pas seulement été pour explorer le monde, mais aussi pour se découvrir. Elle avait appris à s'aimer à travers l'amour de James. Il n'était pas seulement son mari, il était l'homme qui lui avait appris à se tenir droite devant les yeux indiscrets de avant-port, à sourire sincèrement au lieu de par politesse, à croire qu'elle méritait chaque once de bonheur qu'il lui donnait. À quoi penses-tu? La voix de James brisa ses pensées, son ton doux. Elisa se tourna vers lui en souriant. À cette dernière année, à toi, à nous, je n'aurais jamais pensé pouvoir être aussi heureuse. James lui serra la main, ses yeux brillants. Moi non plus, Elisa, tu es tout ce que j'ai jamais voulu. Il la serra contre lui, l'embrassant sous les teintes dorées du coucher de soleil, un baiser profond et persistant rempli de l'amour et de la camaraderie qu'ils avaient construit au cours de la dernière année. Elisa s'accrocha à lui, respirant sa chaleur, sachant que ce n'était pas juste un moment, c'était pour toujours. Lorsque la nuit tomba, ils s'ancrèrent en haute mer, où le ciel était sombre, mais scintillant d'étoiles infinies. James se leva, la tirant vers le centre du pont, et alluma une douce mélodie sur les haut-parleurs du yacht, un air lent et apaisant, aussi doux que les vagues. Il passa un bras autour de sa taille, la menant dans une danse tranquille sous le clair de lune, leurs pas s'accordant avec le rythme de l'océan. Elisa rit alors qu'il la faisait tournoyer, une joie pure et sans inhibition remplissant son cœur. Tu sais, murmura James, pressant son front contre le sien lorsqu'ils s'arrêtèrent, je n'aurais jamais pensé trouver mon monde entier en une seule personne, jusqu'à ce que je te rencontre. Elisa sourit, des larmes de bonheur scintillant dans ses yeux. Et tu m'as donné le monde, James. Ils s'assirent ensemble sur le pont, se penchant l'un contre l'autre, regardant le vaste océan s'étirer vers l'horizon. Elisa posa sa tête sur son épaule, ses doigts entrelacés avec les siens, écoutant le rythme régulier de son cœur sous sa chemise. Il y a un an, elle avait été une femme laissée derrière, piégée dans la cage des attentes familiales, et de l'indifférence d'Oliver. Maintenant elle était Elisa Vance, une femme qui avait trouvé sa confiance, qui était aimée au-delà de toute mesure, qui ne portait plus les ombres de son passé. James l'avait changée, non seulement avec son amour, mais en lui montrant qu'elle valait tout, qu'elle pouvait vivre pour elle-même. Au loin, les lumières de avant-port scintillaient comme de minuscules étoiles contre le littoral, mais Elisa ne les regardait plus avec peur ou hésitation, elle regardait en avant, vers la haute mer, qu'elle et James continueraient d'explorer ensemble. Sous le clair de lune, ils se tinrent l'un contre l'autre, leur souffle se mélangeant dans l'air frais de la nuit, et Elisa savait qu'elle avait enfin trouvé son véritable port, non pas dans le nom de avant-port, mais dans le cœur de James. Il
était sa maison, son océan, son pour toujours. Cette histoire d'Elisa et de James est un voyage de libération et de découverte de soi. La plus grande leçon de ce chapitre dans toute l'histoire est que le véritable amour ne guérit pas seulement les blessures du passé, mais nous aide aussi à découvrir notre propre valeur. Elisa a appris qu'elle n'avait pas besoin de vivre pour plaire aux autres. N'avait pas besoin de se sacrifier pour s'accrocher à une relation qui n'était jamais destinée à elle. À travers l'amour de James, elle a trouvé la confiance et la liberté de vivre pour elle-même, au lieu d'être liée par l'honneur familial ou l'indifférence d'Oliver. La vie comme la mer est vaste et pleine de surprises. Et parfois la chose la plus importante est de laisser le vieux port derrière soi et de naviguer vers un nouveau, où l'on a vraiment sa place. Partagez vos réflexions sur l'histoire dans les commentaires ci-dessous. Si vous croyez que le véritable amour peut résister à toutes les épreuves et commence parfois de la manière la plus simple, n'oubliez pas d'appuyer sur le bouton j'aime et de partager l'histoire avec vos amis, pour ne jamais manquer d'histoires touchantes et significatives. Abonnez-vous à notre chaîne et aidez-nous à répandre des messages d'amour et de chaleur à tout le monde. Chérissons les beaux moments de la vie et de l'amour ensemble.